Mer waat zeen v'r toch gek, hè? Het wordt vanzelf weer Kerstmis, Jan. Het wordt vanzelf weer Kerstmis, ja. Nou, dat is een schrale troost. Dan kom ik ook langs. Det haop ich. Eigelik mót d'r ouch nog ein Limburgs vlaggetje bie. Er moet toch iets gaan gebeuren. Ik vind het heel leuk werk, joh, angers deej ge 't neet, hè.